Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Februarir 21 tarík, 2025. Miyo TVr torfóttu añí onorar bái Salman. Ruáingar hár ekkán hórkotor mazé ducmone honó bol fanné, e hotágan húciyar ówa foribó. Yiántu Ciyoktor mazé e macór 20 taríkor din uggúa zolca goríyoré kissú háfez fuaindóre fuñri diyé, ar kissú Buhári hótom goijjé dé, Buhári céc goijjé dé héndilla fuaindóre fuñri diyé. Ítara zolca goijjé dé híinoré, yá Moge Mogor midiya ókkolor mazé dahái dahái duniyaré yián buzáibar kucíc gorédde, añára Arkan raijjor mazé asé dé Ruáinga ólore ítara dórmor azadi diyí. Ítarar dórmo ítara falon goríbollái añára honó rukawot nogorír. Mog bagi ókkole Arkan raijjoré kobza goilleyó, aijjó Arkan raijjo híyan Mog bagir átot tákibo né notákibo yíanor honó geranti nái. Arkan raijjor mazé zetodin insáf kayem gorí fare dé endilla uggúa sórkar nuaibó, tetodin Arkan raijjor mazé cánti nuaibó, fosad nofuraibó. Borma hókumot hoódde íba zalem, Mog bagi hoódde íba zalem. Zalem bekkúne Ruáingaré loi faida hásil goijjé, ar Ruáinga ólore hár mikkáttun dabai raikké. Ehón zeéñtte Arkan raijjor bec issá zaga Mog bagir hátot giyé goi, ar Ruáingar uore zulúm zeéñtte cúru óiye, e hotágin WWM-or hátot zeéñtte giyé. Ar midiya ókkolor mazé yó ínor babote riport aiyér. Ei Mog bagi ókkole ínottún basibállai Musúlman ólor dórmor ejelac, Ruáinga ólor dórmor ejelac, hoçé hoçór eçe eçe zai zaiyóre hokkán fotó mare, vidiyo goré. Ar íinoré midiya ókkolor mazé sári sáriyoré duniyaré yián daháito saádde, añára Arkan raijjot asé dé Ruáinga ólore dórmor azadi diyí. Ar añára Ruáingar bútottu kissú Ruáinga ólo ítararé sát di, ítara íin goríbollái cúzuk di. Añára Ruáingar moloi ólottún, mastor ólottún buzá foribó dé ki buli hoilé, añára ezzonor hórkotor zoriya kule Ruáingar síyasotor mazé hóti nuwa foribó. Añára zodi cé ekkán golti goijjí yián hoilé, kule Ruáingare síyasotor mazé hóti anaibó. Ere hóti yíane Ruáingare gordicor mazé félaibó. Ehón decór bútore túra mura Ruáinga ól basi asé. Uún zetodin foijjonto sef zon no fone, tetodin foijjonto tuáñra nizam mari táko. Forafori gorá foillé nizamot goró. Lekin tuáñra dhoóñr gorí cóba goródde, zolsa goródde yián Ruáingar síyasotor mazé bor bála noór. Iín tuáñra zeéñtte náki militeri hókumot asíl, éñttou gorí faijjíla. Éñtte iínor babote honó hotá nuasíl. Yá zeéñtte Arkan raijjor mazé sórkar bodoli giyé goi, yá nuwa uiththé dé Mog sórkar ibá honó Ruáingalla beétor noó. Ótollai bóli, ei Mog sórkar ibár cíñor dorón óite añárattún áñri félai dibállai kucíc gorá foribó. Ar onorá zará alem ulama ól asó, onorá nizor faidattún baré koumor faida, decór faida óde endilla ham ókkol goríbollai kucíc goró. Añára Ruáinga óle túra gorí zodi azadir sáte ekkán zaga faiyí dé noóile, añára Ruáinga ókkole eçé azadir sáte añárar dórmo añára falon gorí fariyúm. Túra cómoi sobor goró. Eke zone goré nosto, córbo dukko fai. E elzamman onorár matár uore nuaibállai